Xikwembu lexi xi nga kona ka etilweni. Amen. Ende Xikwembu lexiwani xa hanya hi masiku hinkwawo. Haleluya. Ni rhandza ku khensa komiti ya kereke leyikulukumba. Ni khensa komiti ya vamhani loko ni hlawurile mhani Mabasa loko hi ta aka vamhani wa mune ve mhani wa Tengzini. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Se ni mhasi yo teka hosi ta ta fuma kwala ka Haleluya. Amen. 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 Mara leswi ku endlela ku wo endlela ku hi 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 hambanyisana hi va tele ngopfu va mabasa va amen. Amen. Hi khensa Xikwembu hi komiti hi vuyelela xona na khensa efa ku tsundzukile ku swi tiva ku ntirho lowu hi nga ku tirheni wun'we ngopfungopfu walawa ku na ka Xikwembu. Amen. Naswona ndhawu leyiwani ya ya xiximeka swinene hala ndzi nga kona ku chavisa ngopfu hi pfuka ni fika hambi no nyikerisa a ni lavi hala a ku kahle. Amen. Ku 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 tenge ngopfu a ku swi lavi ku huweliwa huweliwa kona la. Amen. Swona nkarhi wo tala ku nyikela ni xi xixima ngopfu xisekelano xexi ni loko ni kusukela loko ni fikile na xi xixima ni twi loko ku na Xikwembu xi tate ndhawu leyi hinkwayo se a ku faneriwangi ku fika ku huweliwa kona. Halleluya. Ku na tilo n'wina. Halleluya. Ni rhandza ku khensa Xikwembu a phakela namuntlha rito ra Xikwembu ku ya hi nkarhi Mabasa kusuka kona Ndzheku mara sweswi swi hi va kwala ka Muninginisi va Full Gospel. Amen. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna hi lava ku ya kuma rito ra Xikwembu hi ku titsongahata lokukulukumba emahlweni ka n'wina vamhani vakokwani. Kereke leyi ni rhandza ngopfu ni yi rhandza hi mhaka vakokwani. Halleluya. Ni rhandza swin'wana ni va bonisela na kwele ka kwele ka madokodela loko ku na vakokwani lava vakulu va malembe vo 80 na vo 70 va vulavula hi Xikwembu. Halleluya. Eminkarhini ya ku hetelela hi fanele ku tiva Xikwembu. Loko ni ve se ya ka rito ra Xikwembu ni kombela kokwani Majoko mi hi khongelela rito ra Xikwembu. Xikwembu ha khongela hi vito ra matimba ra Yesu. Ka ha yimile mhani Xikwembu ha khongela hi rhandza n'wina matimba eka tilweni leswaku Xikwembu mi vulavula ehenhleni ka mhani namuntlha la nhlekani. Xikwembu ha mi rhamba leswaku Xikwembu mi va kona. Ha mi rhamba Xikwembu xa mina leswaku mi vulavula namuntlha la nhlekani. Famba hi rhamba n'wina Xikwembu xa mina. Vana hosi hi yingisile Xikwembu. Amen. Hi ya kuma marito ma hina ebukwini ya Exoda chapter 2 hi ta sukela eka 23 hi helela laha ka 20 no 25 e ivi na le ka Exoda 15 ta ni pfula loko ni kha ni nga vurile ku Xikwembu xi hi pfuna. Halleluya. Ni ta kombela ku hi hlaya na loko loko hi ku leyi ni nga yi dyondza hi yona leyi ni nga khongeli hi yona hi leyiwani. Amen. Se loko ni ta kombela yin'wanyana mara ni ku ni rhanga ni hlaya leyiwani. Xikwembu xi hi pfuna eka Exoda chapter 2. Kuteloko malembe yo tala ma hundzile, hosi ya Egipta yi fa. Loko va ri vana va Israele a va ri karhi va rila hikokwalaho ka hikokwalaho sorry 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 kombela ku sungula kwalaho eku sunguleni. Kuteloko malembe yo tala ma hundzile. fa. Loko loko vana va Israyele a va ri karhi va rila hikokwalaho ka vukhumbi bya vona, va huwelela, kutani ku huwelela ka vona hikokwalaho ka vukhumbi, hikokwalaho ka vukhumbi bya vona ku fika ka Xikwembu. Xikwembu xi yingisa ku rila ka vona, xi tsundzuka ntwanano wa xona na Abrahama na Isaka na Yakobo. Kutani Xikwembu xi languta vana va Israyele xi va tiva. Haleluya! Ndzi te tlatlhamile ka Exoda 15 ta ni hetelela hi yona. Namuntlha ni na swi tiva kahle ku i n'hweti ya vavasati mara ni pfumeleleni ku vulavula na kereke hinkwayo ni pfumeleleni ku vulavula na vana na hi vanhu hinkwavo laniwani loko hi ku twa va ri vana va Israyele a va ri maxangwini a va ri ku xanisekeni a va ri ku hluphekeni A ku nga hlupheki vavasati ntsena, a ku hlupheka a ku hlupheka vanhu hinkwavo. Hi yo mhaka namuntlha ni nge ni hlawula, ni hlawule kona laya ni swi tiva kahle ku i ya vavasati, mara hi ku ku yime mina n'wansati. tiva. Loko a za a ti tiva, i tiva swilo swa mina hinkwaswo. I tiva leswi nga ta humelela. U tiva leswi nga ku humelelela. U tiva leswi swa ha taka swo balekela ka nga ta hanya ka wona. Hina ho tiva swa namuntlha ntsena. Hi tiva swa namuntlha ntsena ku loko munhu un'wana a xava xihoxi. Hi swa hi tivaka swona ntsena. Jehovha wa swi tiva naswona swa malembe lama ma ha taka loko ku ri ku Yesu Kreste ta rhangisa vuya. Ku yi ta mi endlela yini? Haleluya! Xikwembu a xi hi pfumela. Na yi tiva kahle ku n'hweti ya vamhana. Vanhu va le vana va Israyele loko va huma a va ri a va loko se va ri maxangwini a va ri kona hinkwavo swikandelana swo mama hinkwaswo na vanhu hinkwavo a va ri kona mara se ku fika siku haleluya ku fika siku ra ku va tsundzuka a va humesa maxangwini oh my God i maxangu wahi lama mi ri hlangana na wona i ku tikeriwa kwihi loko mi nga hlangana na kona vuton'wini halleluya ni tsakisiwa ku mi vulavula na mhani la nga hlangana na maxangu lomu mo tala mara a ndzi tshama ku kala xikwembu xa mina ni tshama ni karhi byongo la mina ni tshama ni karhi byongo ku xikwembu halleluya se swi ni tiyisa kahle ka rito ra xikwembu hakunene i ri malembe loko yi ta vona malembe lama va nga xaniseki wona mara se yi la ku nga vula halleluya halleluya Ni byela ka munhu ku xisuhi na wona loko va ri va teka kumbe va ku byela ku byela nyana va ta kuma nga ha kona le xitejini halleluya a hi ni hi hlaya ka se ya pete ya sa ka ka Exodus 15 Exodus 15 verse 20 Xikwembu xi hi pfuna Jehovha a hi pfuna loko vana va Israyele se va tsundzukiwile se va khumbukisiwa hi lwandle ri omile va kha va tsundzukisiwile va vona mitsumbu liya ya vanhu lava va va xanisa mhani ku ta ku mi tsundzuxa namuntlha ku mi nga ha vileli hi swilo leswi a yi tintsumbu se swi file i i i va dzuvula halleluya swi file swi dyiwa hi mati swi mbombomeli twanani laha aka 20 15 kutani meriyamu muprofeta mhaka wa aroni a teka madzadzani evokweni ra yena kutani vavasati hinkwavo va huma va n'wi landza va ri na madzadzani va cina halleluya va cina va va ri na va pfumelelana na vona Meriyamu a pfumelelana na vona a ku, Tlangelani Yehovha, hikuva u tikurise ngopfu, u wise lwandle, hansi na vakhandziyi va yona. Wow! A va ri vanhu va tinhenha. A swi ri swihotlomeya ku hava munhu na wun'we lava va la ringanaka na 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 swihotlomeya leswi a swi hlakuriwile. Ku hava na wun'we la. Haleluya. Hikuva swi lehile swi tlhe swi Jesus. Swi tlhe swi ri na miri. Loko swo tala a ni ni vona loko swo tala a ku ri leswo swo ringana Goliath. Pe Goliath a tlhela a ri ni swikunwa swa swa swo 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 tala na tintiho to tala a ti ngeteleriwile ku ri na tin'wana kota ku khoma kahle na tlhari se me ni vona ku vanhu vo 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 tala a ku vona vanhu lava a ta kota ku lava hi laveriwaka vona mhani ku loko mi ri mukreste n'wina mi ri mi ri tekani ya xikwembu mi nga humi ku na swihotlowila leswi swi nga laviwa ku swi ta swi ta destroy muti wa n'wina swi ta swi destroy ntirho wa n'wina ku na swihotlowila leswi nga hlawuriwa leswikulukumba loko jehovha wa pfula matihlo ya ku vona n'wananga mi nga ti tivanga a hi fambeni na Va na Bibele lava nga kusuhani va nga dlaka kokwana lavaya. Haleluya. Va na Bibele. Ni twa ku va swi vula va famba va tsutsuma va va fambela ku na va ma ages. Va va na Bibele. Haleluya. Hambiloko va kha va nga swi koti va nyaka nyana ku pfula nyana. Mara swi tlhela va kha va nyaka swona Jehovha ka yena wa ha langutisa. Amen. Ivi va fika va hlaya kambirhi na nharhu. Loko siku rin'wana va hlangana na xiyimo va ta swi tiva ku va tshame va vula ku kahle. Haleluya. Ni ta ndya ku heteni. Hi ya heta hi tani. Va ri Meriyamu. Haleluya. A teka matatani a a vokweni ra yena. A sungula ku cina. Ivi na vavasati a ni ku hi mhaka ku n'hweti ya vavasati yo rhanga kona laya. A va ri kona vanhu hinkwavo ma swi tlangela swi kona. A ni hina vavasati hi hatlisela ku swilo. Amen hi nga ku swilo. Ivi a rhanga a cina. Then then mi vanhu xinuna se tshama va va tsaka njhani? Ku nkulu na khakhaka. Se hina hina vavasati ho swi vona. Leswi hina hi nga hlweli na ku onha. Hi ku hi hatlisela ku swilo. Amen. A hi lahlela nyana ku hleketa. Na va vanhu va xinuna a ni voni vona hina hina hinkwayo hi hi ti vavisanyana. A ni vanhu va xinuna va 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 tiyimisela. Hina hina leswi swo swo xipidi. Na titwa se ni onhile. Kumbe na titwa se ni tsake ngopfu. Haleluya. Ni ze ni swi vula ka vamhani siku rin'wanyana ni ku he misava yi onhakile vamhani. Hina hi nga hi ze hi swi vona hi nkarhi lowa wa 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 wo lalana ku vavasati va nyanyuka ku fika kwihi. Ni nge swi vuli laha. Amen. Loko hi nga se hi swi vona loko hi fela vavasati va nyanyuka. Amen. Haleluya. A teka matadzana a cina. Loko a tshama hansi vamwe va loko ni hetile sweswi ku na ku ya ciniwa ku tekiwa risimu kombela bende ri ya hala mahlweni.